Sab sij huam neej neeg mus yos ntaus ntses ntaus tau tib neeg tuag. Choj yog ib tug nyuam tub hluas nyiam nyiam mus yos kwj deg kwj ha tshaj plaws li. Mus nuv ntses thaum twg mas tau tej tug niag ntses mas luaj ncej puab thiab mus ntaus ntses mas ntaus tau tej cov niag luaj caj npab ncej puab nkaus xwb. Choj mus kwj deg kwj ha mas Choj tsis yuav neeg li os. Choj mas Choj yuav Choj tib leeg nkaus xwb. Choj hais tias yog yuav phooj ywg thiab yuav neeg nrog yus mus ces yus ntaus tau xwb, luag ntaus tsis tau li ces yuav tau faib luag thiab no ces yog yus tsis faib los kuj tsis zoo thiab ces yus mus yus tib leeg xwb, tau ntau tau tsawg los yus tib leeg noj kheej xwb ntag thiaj li ntag. Ces Choj txawm mus ntaus ntses rau puag tim hav zoov. Choj mas nyiam ntaus dej kwj ha xwb os, tsis nyiam ntaus tej niag pas lauj tej no na. Ntaus tej niag pas khawm tej no mas Choj tsis nyiam ntaus tej no. Choj nyiam ntaus tej niag dej kwj ha, ntaus ntses quas ntaus raws dej mus xwb. Ces Choj txawm mus ntaus ntses puag tim hav zoov lauj, ntaus raws dej nce toj ntag os. Ces Choj ntaus mus txog ua cas ib lub pas dej ub loj kawg thiab. Lub caij Choj ntaus ntses ntawd mas yeej yog caij dej yeej loj tsawv thiab, dej tsis loj loj thiab tiam sis mas ib nyuag daj tsawv na, tseem dej tseem daj na. Ces Choj ntaus ces Choj muab kiag lub pob zeb. Choj nkaum zoo ntses qus mas nws qus qus ne, cov niag ntses tom hav zoov mas nws muaj ntsis qus thiab nws ntse dua tej niag ntses pas khawm lauj tej no. Choj muab kiag lub pob zeb ces Choj ib pov nrov nplog hauv dej kom zoo li nws pov kiag hauv mas cov ntses yuav ceeb tag nrho, mas thaum ntses ceeb tag nrho khiav kiag mus tod mas ntses rov qab los ntsauv kiag lub pob zeb ntawd seb yog dab tsi no. Choj pov kiag lub pob zeb nrov nplog hauv pas dej xwb ces Choj tos li 1 nas this, yuav luag muaj 1 nas this lossis 1 nas this ntau tej no ces Choj mam li ntaus kiag lub vas khwb kiag ntawm lub pob zeb xwb no na. Choj ntaus li no xwb na, ntaus ntses raws kwj ha na mas thiaj li tau. Ho yus cia li thwv yees ntaus tom tej xwb no mas kuj tau thiab tiam sis mas tsis tau ntau npaum ua li no na. Ua li no ces cov ntses nws rov qab los khiav ntsauv lub pob zeb ntawd seb yog dab tsi na. Ces Choj mam ntaus thaum ntawd na, ces ntaus thaum ntawd no ces Choj ntaus tau ntses tau dua luag no na. Choj lub maib mas yog lub no xwb os. Qhov no mas kuj yog ib lub tswv yim zoo thiab os, kuv nyiag qhia rau nej thiab xwb, luag tej lawv ntaus ntses lawv twb tsis qhia thiab os. Leej twg kuj sim coj mus siv na, ntaus raws dej kwj ha ntaus ntses qus na, seb puas zoo ib yam kuv hais no tiag. Ces Choj ua no ces Choj tau ntses ntau lauj, Choj ntaus tau ntshe ib nyuag hnab, muab coj los hliv ces tau ib nyuag thoob thiab ntag. Choj saib zoj ub, tau cov niag ntses daj tav ntau xwb. Ntses daj tav mas qab kawg na, tiam sis mas ntses daj tav ces nqaij muaj ntsis muag thiab muaj ntsis phom ces nws muaj ntsis lwj sai. Ces Choj saib zoj ub, cov niag ntses daj tav no nqaij lwj sai sai ces kuv noj tsis ncav nws ces kuv muab coj mus muag xwb os, tau ntau mus no. Choj thiaj li coj mus tib tim tej niag tab laj tshav puam. Hmoob kuj tuaj sib txeeb yuav kawg nkaus thiab, muag ib nyuag pliag xwb, ib nyuag txhoj moos ntau ob txhoj moos xwb, Choj twb muag tas Choj cov niag ntses lawm. Tag nrho du lug li lauj, ntses loj ntses me los tag nrho du lug. Choj cia ob tug ntses daj tav loj li kab hlaub ntawd cia rau Choj noj xwb. Ub, thaum no Choj tau nyiaj thiab Choj kuj muaj siab thiab ntag lauj. Ua cas txhia niaj txhia zaus yus ntaus rau yus noj xwb es cas zaum no yus ntaus tau ntses yus coj los muag. Ub, Hmoob kuj yuav kawg thiab, tej niag ntses qus no nrhiav nyuaj nyuaj Hmoob kuj yuav kawg thiab. Ces thaum no Choj muaj siab lauj, Choj thiaj li niaj hnub rov qab mus ntaus ntses coj los muag rau tim tab laj tshav puam lawm xwb. Choj kuj nquag ntaus ntses ntawm tus niag kwj ha Choj mus ntaus no. Choj ntaus tau ntev ntag lauj, thaj tsam li ib xyoos ntau yuav muaj ob xyoos tus niag kwj ha no ntses tsis tshua muaj ntau lawm, ntses tsawg zog lawm. Thaum twg Choj mus ntaus ces heev kawg nkaus tau ntau kawg nkaus los tsuas yog tau xya yim tus ntses lawm thiab xwb. Cov niag ntses daj tav loj li ib xib tes ib xib tes ntawd na, li kab hlaub ntawd na. Ho cov niag me mas twb tsis tshua tau li thiab, cov niag me ces Choj tsis nyiam ntaus cov niag me thiab ne, ntaus cov me los kav Hmoob tsis tshua nyiam yuav cov me, Hmoob nyiam yuav cov loj xwb ces Choj tsis ntaus tej niag ntses me li, ntses me ces Choj muab pov tseg kiag thiab, Choj niag qhov vas loj loj ces ntaus tau cov niag ntses daj tav loj loj lawm thiab xwb. Ho yog tias Choj ntaus cov me ces ho tsis tshua tau cov niag ntses daj tav loj lawm. Ces Choj ntaus ntev ces tus niag kwj ha ntawd ntaus tsis tshua muaj ntses li lawm lauj. Choj los muag tsis tau ntses li lawm, ib hnub no tau ib ob tug xwb xwb. Ces Choj cia li tsis pom qab ua cas ces nyob muaj ib hnub, ces muaj ib tug niag yawg laus tuaj txog Choj, niag yawg laus thiaj hais tias, Ub tub, ua cas koj nyiam nyiam ntaus ntses, ob peb hnub no kuv tsis tshua pom koj tuaj muag ntses lawm es Koj nyiam ntaus ntses no, koj tsis sim mus ntaus tus niag dej pem peb hauv zos pem a. Ub, tus pem no muaj ntses kawg thiab tiag, tsis tau muaj neeg mus li a. Choj tias, Ub, yawm txiv, puas yog mas tus dej pem es ntshe pem hauv zos ntshe lawv tsis pub mus ntaus pob thiaj tsis muaj neeg mus pob? Niag yawg laus thiaj tias, Ub, tub, muaj kawg, neeg mus nuv kawg thiab xwb tiam sis mas lawv tsis mus ntaus. Yog mus ntaus tej zaum yuav muaj ntses os, ob hnub no dej ntuj los los nag dej muaj ntsis daj loj thiab tej zaum ntxim muaj ntses na. Pem mas dej loj dua tus koj mus ntaus ntaus tid lawm. Pem mas yog dej kees na, dej kees dej loj ua dej tsaws tsag mas muaj pas mas tej zaum muaj ntses ntau dua nram koj mus ntaus thiab. Ub, Choj thiaj li muaj siab ntag lauj. Choj thiaj, Yog li ntawd no kuv mam li mus sim os yawm txiv. Es pem no tus dej pem kuv ho tsis tau mus thiab, pem hauv zos pem thiab xwb tiam sis mas kuv ho tsis tau mus thiab es tus niag dej pem kuj ua kees dej laj zeb muaj pas zoo ntaus ntses thiab pob. Niag txiv tias, Ub, zoo kawg, kuv niaj hnub mus caum nyuj pem mas zoo kawg, tus dej ntawd mas zoo ntaus kawg, muaj tej niag ntses koj ntsia, tej niag ntses daj tav lauj, ntses qau mab qau daum lauj, tej no mas tawm los qhuav mas, yog kuv nqa phom mas kuv xav tua thiab tiam sis mas kuv ho tsis nqa thiab nws. Koj sim mus ntaus seb puas tau, es kuv qhia li no koj xwb, koj mus ntaus no yog tau no nqa ib ob tug los pub kuv thiab, kuv laus lawm nrhiav noj nyuaj. Choj tias, Ua li ntawd txiv, yog li ces ua tsaug na, ua tsaug koj tseem qhia kuv thiab, kuv mam li mus sim ntaus seb puas tau. Choj thiaj li muaj siab ntag lauj, Choj thiaj li npaj mus ntaus ntag. Tag kis xwb Choj muab Choj cov niag vas saib zoj, Ub, cas kuv cov niag vas no tseem siv ntuag qhov tas li lawm thiab. Ub, yog hais tias tus yawm txiv pem tias muaj ntses daj tav loj thiab, hnub no kav liam txhob maj mus, muab kuv cov niag vas tej no xaws kom zoo tag zog. Choj thiaj li muab Choj cov niag vas ntawd ntxiv tej niag qhov muag es ntses muab ua to tag thiab daig khaub es muab rub tu na. Choj thiaj li muab Choj cov niag vas ntawd ntxiv tas. Choj thiaj li tias, Zaum no mas kuv cov niag khoom nrhiav noj nrhiav haus no ruaj khov lawm mas, yuav mus sim seb tus yawm txiv hais li seb puas muaj tiag, tsis muaj tiag ces kuv muab tus yawm txiv ntawd yws xwb ntag los mas. Choj los pw kiag tag kis xwb pom kev, Choj npaj ntxov ntxov mus, mus txog kiag niag dej pem, ub, tej niag ntug ntawd tseem fab fab thiab ntag, neeg kuj tuaj tuaj nuv ntses thiab tiam sis mas, ub, tej chaw ntawd mas tsis tshua muaj neeg tuaj li thiab ntag. Choj thiaj tias, Tej nroj tsuag no tseem fab li no mas, phob phob li mas tsis tshua muaj neeg tuaj no mas thiaj muaj ntses os. Choj thiaj saib zoj, Ub, tus dej no yog mus puag pem hauv dej mam li ntaus pem los, dej no nro ces ntses paub ntses khiav tas lawm ntses qus qus. Ntaus nce toj ntag, ntaus txog puag pem thaum twg saib zoj tsaus ntuj lawm mam li taug taw los xwb os, kav liam los. Choj thiaj li sim thawb thawb vag ntag, Choj yos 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 tau kiag lub niag pob zeb luaj nrig, Choj thiaj muab yuj nploog ntawm lub niag pas dej ntawd mas ua kees dej ua dej tsaws tsag nce toj. Choj yuj kiag nrov nploog hauv tag nrho xwb, Choj tos li thaj tsam 1 nas this ntau, Choj mam li muab kiag Choj lub vas loj los nthuav kiag xwb, ntaus thawb thawb vag xwb. Ua cas Choj rub vas los, ntses mas ntau tsis ntau li ntag, ntses loj ntses me mas tej niag ntses me zog es hauv qhov vas dhia tawm los mas dhia plij ploj plij ploj li mas Choj mas muaj siab tas, ntaus ib vag ntawd xwb tau kiag peb tug ntses daj tav luaj kab hlaub ntag lauj. Ub, Choj muaj siab kawg, Choj muab ntim nkaus hnab, Choj tias, Ub, yog no ces tsis ntaus lub vas me lawm, hnyav heev, muab niag vas me cia no ib pliag ntaus puag pem, thaum twg los mam li los nqa. Choj muab kiag Choj niag vas ntawd pov kiag cia qhov ntawd ces, ub, Choj ntaus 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 ib tav su dua, ntaus tsis deb li ntag, muaj ntses dhau lawm ces tau ib vaj no, ib vaj pem, ib vaj tod, ib vaj pem no xwb ces twb tau ntses ntau tsis ntau lawm ces muaj siab tsis muaj siab mus tsis deb li ntag. Ces Choj saib zoj Choj lub hnab, ub, kuv twb ntaus tau ntses ntau mus no ib nyuag tav su xwb na, mus twb tsis deb li na. Ces ua li no lauj, yuav npaum no ua ntej xwb es coj mus muag tsam ib pliag mus muag tsis ncav sij hawm ces Hmoob los teb los ces muag tsis tau rau Hmoob ces yuav li no ua ntej xwb, tsam kuv twb tau ntau no thiab ev hnyav heev ces yuav npaum no xwb. Choj thiaj li los ces Choj tau ib nyuag nta qab seev thiab ntag, ntses na hnyav kawg thiab, tau ib nyuag nta qab seev xwb mas hnyav kawg thiab na. Ces Choj thiaj ev kiag Choj lub vas thiab ces ib nyuag nra txaus kiag Choj ev los tsev lawm ntag lauj. Choj ev kiag los txog xwb ces Choj thiaj li faib tsuag tsuag tag nrho, yuav coj qhov twg mus muag yuav cia qhov twg noj. Choj thiaj li mam nco qab kiag tias, Ub, niag yawm txiv ntawd hais li ntawd, nqa ob tug mus rau niag yawm txiv ntawd noj kom nws zoo siab, nws twb qhia yus lawm. Choj thiaj li xaiv kiag ob tug ntsev daj tav loj caj npab, ib tug loj caj npab ib tug loj kab hlaub. Ces Choj thiaj li dua li ces Choj nqa coj mus muag tag nrho, Choj cia ob peb tug rau Choj noj xwb. Choj nqa mus muag kiag tim tab laj tag nrho xwb ces Hmoob yuav tag nrho ces Choj cov ntsev no mas ntsev qus ces Hmoob nyiam nyiam yuav noj ne. Ces Hmoob yuav sai sai xwb ces Choj los muag thaum twg ces yeej du lug du lug tas li xwb. Ces Choj los muag ntsev tag ces tsaus ntuj tsawv thiab Choj los txog tom tsev Choj mas, Ub, yog los tshuav ob tug ntsev no kuv nqa mus rau niag yawm txiv ntawd. Choj thiaj li nqa mus rau niag yawm txiv ntawd, lawv nyob koom zej koom zos nyob thaj tsam ze ntawd xwb ne, lawv yeej sib paub zoo ces Choj thiaj li nqa kiag ob tug ntsev ntawd mus rau tom niag thaub laus nws lub tsev. Choj nqa mus txog kiag xwb ces Choj thiaj li hu, Yawm txiv, puas nyob tsev os? Yawm txiv. Niag thaub laus thiaj li tawm plaws los, niag thaub laus thiaj, Ub, tub, koj tuaj los? Koj tuaj muaj dab tsi na? Choj thiaj li muab kiag ob tug ntsev, No las yawm txiv, koj hais tias kom kuv mus ntaus ntses puag pem hauv zos, tus niag dej hauv zos pem, pem koj tshav nyuj pem no muaj ntses kawg, kuv mus ntaus tau ntses tau ntau kawg thiab tiag, kuv coj los muag tas ces kuv tseg tau ob tug loj tsawv no nqa tuaj rau koj, tuaj rau koj noj no xwb os. Hnub ntawd koj hais li kuv nqa tuaj rau koj xwb os. Yawm txiv tias, Ub, yog koj mas zoo kawg mas, yog li koj mus no tau hov ntau thiab na. Ub, tau ntau kawg ib nyuag qab seev thiab, kuv ntaus ib nyuag tav su xwb os. Yawm txiv, Ub, yog koj mas zoo kawg na, yog koj mas ob peb hnub mus ntaus seb puas tau thiab, yog tau no los kuj mam nqa, yog tsis tau no los kuj kav liam mas, tsam ib pliag koj tsis tau muag tim tab laj tshav puam thiab. Choj thiaj li, Yog li ntawd ces kuv mus los. Yawm txiv tias, Ua tsaug na, koj tseem nqa tuaj kuv noj thiab lauj, kuv lam hais dag thiab koj puas nqa na, koj nqa ces noj tiag na. Choj thiaj tias, Kav tsij noj yawm txiv, twb yog muaj koj kuv thiaj li muaj hauj lwm ua ntxiv, ua tsaug koj thiab lauj, kuv mus lawm. Choj thiaj li los tsev lawm. Choj los xav hmo ntawd, Choj tias, Ub, tag kis mus mas npaj kom seev kom loj, tsis tas nqa khoom dab tsi ntau ntau los nqa tib lub vas thiab ntim tib pob mov rau yus noj xwb es yus thiaj li ntaus tau ntses ntau zog es yus thiaj li ev tau los. Tag kis sawv ntxov kiag xwb Choj rov qab npaj. Choj mus txog ces Choj rov qab pib ntaus puag nram qhov Choj ntaus hnub ib ntawd na. Choj rov qab ntaus qhov ntawd tuaj ces Choj ntaus ti kiag pem qhov Choj ntaus pem xwb ces twb tau ntau npaum li hnub thawj thawj hnub thiab. Ub, ces Choj twb saib zoj, Choj, ub, yuav li hnub thawj thawj hnub xwb pob. Choj twb yuav luag los tsev tiag tiag los ua cas tseem muaj dab tsi ua Choj siab, kom hais tias kom mus ntaus kiag pem toj lub pas kiag pem ntxiv seb thooj li cas no. Choj cia li, Mus kuj mus mas, ces Choj cia li ntaus kiag seb pem ib lub pas, yuav luag txog lub pas pem dej tsaws tsag, ces Choj thiaj li tias, Yog li ko ces ntaus kiag pem lub pas ntawd ntxiv. Choj thiaj li mus ti kiag pem lub pas, Choj thiaj, Lub niag pas no cas dej yuav los ntsiag cuag no es dej tus yees xwb ntxim tias dej tob heev, puas muaj ntses ne? Choj tias, Puas ntaus ne? Tsis ntaus pob. Zoo li dab tsi rov qab ua kiag Choj lub siab thiab tias kom ntaus kiag mas no thiab. Choj tias, Ntaus kuj ntaus mas. Choj thiaj muab Choj cov niag ntses cia kiag ntawd, Choj thiaj li nthuav kiag Choj niag vas loj loj, pov kiag tib lub pob zeb nrov nploog hauv tag nrho. Choj mam li xuas tib vag rau. Choj rub kiag los na, eb, ua cas vas tawv tawv ne, ntshe vas daig pob zeb pob. Choj ib ntiag lub vas thiab zoo li pom daig pob zeb na, ua cas zoo li lub vas kuj ib nyuag los tom ntej thiab, ib nyuag ntab los tom ntej thiab. Choj tias, Eb, daig cav ntoo hauv los yog koj na. Yog hais tias rub tsis los no mas daig khaub daig ub no daig pob zeb hauv lawm ntag, tiam sis mas lub vas ho los thiab no ces tej zaum muaj dab tsi daig dab tsi hauv lawm. Ces Choj maj mam rub Choj lub vas ua cas kuj los zus los zus tiam sis mas hnyav lawm, hnyav tsawv ntawd. Choj thiaj li teem kiag ntawm ib lub pob zeb Choj rub, ub, rub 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 los ti kiag, ub, ua cas yog ib lub niag hnab dub, yog ib lub niag hnab seev. Ub, ib lub niag hnab seev cas hnyav luaj thiab loj luaj li ne. Choj thiaj li muab thau kiag tawm los, ub, ua cas lub niag seev no yuav hnyav luaj thiab ne. Choj thiaj li muab npuaj dab tsi nyob hauv ne, zoo li lawv ntim kav tsawb los sis ntim dab tsi pob. Choj thiaj muab nqa kiag coj cia saum ib lub niag lag zeb. Choj ua cas Choj mloog Choj tej tes taw, Ua cas sawv pob qa kaw ntxiag hos ib ce xob tab plaub xob pes lees tag. Ua cas txawv luaj no ne, pem ntug dej pem no ua cas yuav ua rau ntaus tau niag seev no los ua cas yuav ua rau yus xob pob qa kaw tag li ne, ua cas ne, sim nthuav saib seb yog dab tsi nyob hauv. Choj thiaj li muab niag hnab ntawd qheb kiag saib no, qheb qheb tsuag tsuag qheb tsuag qheb tsuag, ib qaws kiag lub ncauj hnab saib na, ntuj, tib lub niag taub hau poj niam ho, tsaus dej ces zoo li dej txias txias ces tsis tau lwj, tib lub niag taub hau lawv muab txiav os. Ub, tej niag tes taw tej niag plab quav hnyuv tseem nyob hauv ces qheb kiag ncauj hnab tseg tsw lwj ntxiag. Thaum tsis tau qheb ntawd mas ncauj hnab pav zoo ces ntom ntom ne, ces pa dim tsis tau los ces tsis tsw os. Ib lub niag hnab dub hnab yas thiab ib lub niag hnab seev thiab ne, ces tsis tsw. Choj mam li qheb kiag lub niag ncauj hnab na, tsw kiag tej niag pa tsw lwj ntxiag hauv tuaj lauj. Choj mam li saib kiag ntuj, lub niag taub hau poj niam mas txiav tej niag tes taw tu ib vog ib vog, tej niag plab quav hnyuv xiav ntsuab xiab hauv xwb mas tsw nyoos ntxiag xwb, Choj ceeb plhaw lauj. Choj thiaj li muab kiag lub niag hnab pov tseg kiag ntawm lub niag lag zeb ntawm lub niag pob zeb ntawd. Ub, Choj ntshai lauj, ceeb ces mam li quaj qw, tsis khaws ntses li thiab lauj, thaum no tsis khaws vas li thiab lauj. Kuv niam, kuv txiv, pab thiab! Quaj raws ntug dej los ces khiav los xwb lauj, los txog kiag puag nram tsev twb tsis tau mus tom tsev, ntshai li ntshai xwb, ncaj qha mus ntawm kiag niag yawm txiv ntag. Yawm txiv, yawm txiv, pab nyob tsev. Yawm txiv tawm plaws los yawm txiv thiaj tias ua cas na? Niag thaub laus ntawd thiaj tias ua cas na? Tub, ua cas koj dhia ib tug ntshai rau koj yog ua cas? Thaum ntawd thaj tsam yog tav su dua ntawd yav npaim ib npaim ob ntawd. Ces Choj thiaj hais rau niag yawm txiv ntawd tias yawm txiv, kuv mus ntaus vas txog puag pem, pem tus niag dej tsaus tsag poob, pa dej teeg teeg yees ntawd, lub niag pa dej ntawd na. Ub, kuv mus ntaus tau, ntaus tau ib niag poj dab tuag hauv, ntim lub niag hnab dub, kuv muab ntaus tau tawm los ntuj. Xyov yog leej twg, nej mus saib tseem tsis tau lwj. Lawv muab pov rau, zoo li lawv muab tua, lawv muab txiav ib voj ib voj ib voj ces tes taw thiab taub hau thiab tej no nyias nyob nyias pov rau hauv dej ces xyov pheej dab tsi ua kuv siab kom kuv cia li ntaus lub pas dej ntawd kom tau xwb no ces kuv twb yuav los tsev, ces kuv tseem mus ntaus thiab ces ntaus tau niag dab tuag ntawd los ntim hauv hnab, lawv muab txiav tes tu pov hauv, nej mus saib saib yog leej twg. Niag yawm txiv tias pov mob tiag mas, yog li koj coj kuv mus. Choj, ub, kuv tsis mus, kuv mus thiab ces kuv los tsis tau li, kuv txog sia twb yuav luag tu pem twb los tsis txog ntawm no. Ces kuv los hais koj no koj mam txhib neeg nej mam li mus nej. Niag yawm txiv ntawd thiaj li mus hais tib neeg lauj, lawv mam li hu mus rau tej niag neeg es khaws tej niag neeg tuag tej no na. Teb chaws Thaib lawv hu tias pos teeb teeb no ntag. Ces lawv mam li mus saib lauj, mam li mus saib na ua cas yog ib tug poj niam. Ces lawv mam li coj tej niag tes taw tu ntawd, tej niag plab quav hnyuv ntawd mam li muab coj los ntim ntaub dawb, nrog tej niag kua lwj kua quav kua hnyuv lwj ntawd taug kev los xwb ces cov niag neeg khaws neeg tuag no mas ub siab loj kawg nkaus thiab. Lawv mam li nqa Choj cov niag ntses los rau Choj ces Choj tias, Kuv tsis yuav cov ntses ko, tej zaum noj tus hau cov niag kua lwj neeg tuag xwb, kuv tsis yuav lawm. Choj ces tsis yuav cov ntses lawm ces lawv cia li muab cov niag ntses no coj mus faib rau neeg noj thiab xwb, tej tus neeg tsis paub lawv kuj noj thiab. Choj ces cia li rov qab khaws kiag Choj lub vas coj los cia xwb. Ces cov niag tib neeg khaws neeg tuag ntawd thiab pus liv los sis yog tub ceev xwm lawv mam li coj tus niag neeg tuag ntawd coj mus kuaj saib yog tim dab tsi tiag ua cas nws ho raug lawv muab txhoov ib ya ib ya pov hauv dej ntawd. Twb yog zoo qhov hais tias lawv muab pov hauv dej es tus niag dej ntawd yog dej ntws dej qab zeb tej no ces dej txias txias ces niag neeg ntawd tsis lwj es tseem pom lub niag ntsej muag tseeb tseeb zoo zoo ces tub ceev xwm mam li kuaj ces ub thiaj li paub tias yog tus ntxhais hluas nkauj no nyob rau qhov no. Tus ntawd mas yog ib tus ntxhais hluas nkauj uas yog mab daum xwb ob tus ntawd na. Ces lawv thiaj li paub tias tus no yog tus tib neeg no, lawv thiaj li tso xov mus rau nws niam thiab nws txiv ces ub nws niam thiab nws txiv mam li tuaj saib na has ub yog lawv tus ntxhais tiag lauj. Nws niam thiab nws txiv mam li piav hais tias nws tus ntxhais no ces tham tau ib co hluas nraug ces hluas nraug tias yuav coj nws mus liab thiab yuav coj nws mus ua si no ces Mus tau thaj tsam ntshe twb muaj ib ob as thiv no lawm es tsis pom tus ntxhais los li. Tiam sis mas lawv xav tias ntshe nws mus ua si xwb ces nws tsis tau los, lawv kuj tsis hu nrhiav li thiab. Tiam sis mas qhov tseeb ces twb yog hluas nraug dag coj mus tua lawm. Ces lawv mam li sib xwj mus sib xwj los na has, mam li muaj cov phooj ywg thiaj li qhia tias thaum xub xub ntej mas lawv tus phooj ywg los sis yog tus ntxhais no mas nws tham ob tug hluas nraug mas ib tug hluas nraug mas nws yog neeg muaj txiag nplua nuj mas nws pab nyiaj thiab pab ub no rau tus hluas nkauj ntawd mas tus hluas nkauj ntawd yeej siv ub siv no siv nyiaj luam thuam li, tiam sis mas nws ho tsis tshua nyiam tus muaj nyiaj ntawd ces nws ho mus nyiam tus tsis tshua muaj nyiaj ib nyuag zoo nraug zog lawm ces tej zaum tus muaj nyiaj ntawd muaj ntsis npau taws hnov ob niag muaj ntsis sib ceg, tej zaum seb puas yog tus hluas nraug ntawd coj nws mus ua si, yog tus hluas nraug ntawd coj mus tua lawm xwb. Thaum no lub tub ceev xwm thiab pus lij lawv mam li paub hais tias, ub, tej zaum no ces yog tim tus hluas nraug no xwb ntag. Lawv thiaj li ya ntxiag mus muab tus hluas nraug ntawd ntes kiag tau ces coj mus xwj. Xwj mus xwj los na ua li cas thaum kawg tus hluas nraug ntawd kuj cia li lees hais tias yog tus hluas nraug ntawd dag tus hluas nkauj tuaj, tus hluas nraug coj tus hluas nkauj ntawd coj mus tua lawm. Tus hluas nraug thiaj li dag hais tias kom tus hluas nkauj tuaj nrhiav tus hluas nraug ntawd ib zaug ua zaum kawg, ces tus hluas nraug mam li ua ib siab. Ces tus hluas nkauj tuaj ces ob niag mus ua si, tus hluas nraug npau taws, tus hluas nraug cia li xuas tib ntaj ces tus hluas nkauj rab dab tu kiag ces tus hluas nraug tsis pom qab yuav coj mus pov tseg qhov twg ces ob niag tuaj ua si ncaj tom thawj pog pem roob pem thiab ces tus hluas nraug cia li muab hnab dub thiab tej niag hnab seev ntawd, tus hluas nraug ntshai tsam nqa ntawd ces loj loj thiab tsam muaj neeg pom ces tus hluas nraug thiaj li muab txiav tej niag tes taw tej niag plab quav hnyuv ntawd tu tag pov ib niag pawg rau niag hnab ces tus hluas nraug thiaj li muab pov hauv qab thu dej es kom dej tog mus kom txhob muaj leej twg pom. Thaum no ces tus hluas nraug lees zoo zoo li no lawm lauj, tub ceev xwm cia li muab ntes kiag ces hais tias tus hluas nraug puas them nyiaj rau niam txiv thiab. Tus hluas nraug tias yog tsis them them li os nej cia li coj kuv mus kaw, tsis kaw ces coj kuv mus tua no lawm xwb ces tub ceev xwm cia li coj tus hluas nraug ntawd coj mus kaw nkuaj tas nws tiam no xwb ces tus hluas nkauj ntawd niam thiab nws txiv kuj tsis tau nyiaj li thiab lauj, tsis tau ib qho dab tsi li thiab lauj. Ces tus hluas nkauj ntawd cia li tuag dawb dawb li no thiab xwb. Them tsis tau nyiaj rau niag hluas nkauj ntawd niam thiab txiv li thiab ces cia li coj mus kaw nkuaj tag nws lub neej txoj sia lawm thiab xwb no ces ua cas tej teeb meem no tag nrho xwb ces thaum ntawd Choj twb tsis nco qab xav dab tsi li lawm. Ces Choj los pw ces ua cas Choj pw zoo li Choj twb tsaug zog mas tiam sis ua cas ho zoo li tsis tsaug zog thiab. Ces hnov qhov rooj cia li qheb nrov qev, ua cas cia li los kiag ib tug poj niam ntag lauj. Qheb kiag qhov rooj los ces cia li hais kiag rau Choj tias, ua tsaug, koj tseem pab kuv tawm ntawm txoj kev tsaus ntuj lawm thiab es ua tsaug koj na, tsis muaj yam dab tsi muab rau koj, ua tsaug na, es muab koj txhais tes los kuv qhia lej rau koj no ces Choj ntshai thiab lauj. Choj saib kiag na, Choj mam nco kiag tau tus niag Choj ntaus vas pom tus niag, pom niag taub hau lawv muab txiav caj dab ntawd na, Choj ntshai thiab ces Choj ces, maj au, kuv tsis yuav no ces nws cia tias yog koj tsis yuav ces ua tsaug kuv mus lawm os no ces nws mus ces ua cas Choj mam li tsim dheev los na, ua cas yog Choj npau suav xwb. Ces Choj tias, ub, tej zaum yus mus ntaus vas pab tau nws los, nws los ua tsaug yus xwb, ua cas nws los qhia lej cas yus tseem hais tias yus maj au no thiab lauj. Yog yog no ces tas os, yus tsis yuav thiab ces yus ces yoo os. Ces tag kis pom kev Choj thiaj li mus piav rau tus yawm txiv mloog hais tias, ub, yawm txiv, thaum nag hmo ua cas kuv cia li npau suav qhov kuv mus ntaus vas pem na, es tus niag hluas nkauj es dab tuag pem na, ua cas kuv los pw zoo li kuv tsaug zog lawm kuj tsis tsaug zog thiab, kuj ho tsaug zog lawm thiab no. Ces ua cas cia li qheb kiag qhov rooj nrov qev los ntag, ces kuv saib zoj ces ua yog kiag tus dab es hnub ntawd kuv, tus neeg tuag hnub ntawd kuv mus ntaus vas tau ntawd ntag li as. Ces nws cia li hais kiag lus Thaib rau kuv, txiv, nws cia li hais kiag tias, ขอบคุณนะพี่นะ ที่มาช่วยหนูจากความมืดแล้วนะ ขอบคุณมาก หนูให้เลขให้พี่ เอามือมา no ces kuv cia li tias kuv ntshai ces kuv cia li tias, ui, maj au, maj au, kuv kua kua no ces cia li Kuv cia li hais ntawd ces nws niag dab ntawd ces tias yog li ces ถ้างั้นขอบคุณนะพี่ หนูไปแล้ว no ces niag dab cia li mus ces kuv tsim dheev los ces kuv mam li nco kiag tias o, ua cas kuv tseem tsis hais kom niag dab ntawd sau tus lej kuv ces kuv coj mus yuav ces raug lej ces kuv twb nplua nuj ces tsis tau mus ntaus vas tsis tau mus muag ntses no los ho. Ces niag yawm txiv los sis niag thaub laus ntawd thiaj muab choj yws tub, cas koj yuav ruam thiab koj yuav ntshai tshaj qhaj es dab los qhia lej rau yus yus tsis yuav lauj. Koj ces kav liam os, yoo os. Ces ob niag cia li sib sib yws ces cia li tag li no lawm. Zaj niag sab sij huam neej neeg es xwm txheej choj mus ntaus ntses pom neeg tuag ntaus tau neeg tuag no ces kuj muab los hais txim no xwb na. Es ua tsaug nej tsoom mloog sawv daws na, lam muab piav no rau peb mloog laug lub sij hawm kom txhob ntev ntev, laug caij laug nyoog laug hnub laug hmo xwb na. Ua tsaug nej tsoom mloog sawv daws ntau ntau.